An·ching poraigen. Lukni sea Nama Kattaode 24 pod 47-o an·tangni sninggiparangna aganane, o bebera·giparangna, jeko aganode Nama Kattako a·gilsak gimikchi gipatgnigipa manderang. Jihudi Israelrang gimikchin gipatnagipa aro gipin jatoba a·gilsakni a·gittikona kingking Nama Kattako ra·angchina gita Jisuni sioka man·gimin manderangna Gitel Jisu aganenga. Gitel Jisu salgichirangna bangjajok. Uni gimin da·ode watatarangna an·tangni sninggiparangna kamko pakwatna nangengaha. Uni gimin Gitel iko aganenga. Ani Jerusalem-bata suru garera ia aganenga. 46-oni यीशुले लेखेको छ, indake sea gnang कि ख्रीष्टले दुःख भोग्नुपर्छ, दुःख भोग्नु, Kristo duk chakna nanggen, तेस्रो दिनमा मृतकबाट जीवित हुनुपर्छ, salgi tham ja·mano ua siaoni tangchapilna nanggen. 47-o, अनि यरूशलेमबाट सुरु गरेर, aro ia kattako Jerusalemoni a·bachenge सबै जातिहरूलाई उहाँको नाउँमा पश्चाताप र पाप क्षमाको प्रचार गर्नुहुनुपर्छ। Jerusalemoni a·bachenge uni bimungo manderangko gisik pil·bo, uni Kristo bebera·bo ineming madakana gisik pile re·bachina gita ia aganprakaniko na·simang aganprakna nanga ineming Gitel Jisu ino aganenga sninggiparangna. Nanga. तिमीहरू यिनै कुराका साक्षी हौ, na·simang ia kattarangnin sakki ong·a. Sakki ong·nagipa ong·a. हेर, म मेरा पिताको प्रतिज्ञा तिमीहरूकहाँ पठाउँछु। Nibo, anga angni Apani ku·rachakgiminko anga na·simangna watatgen. Iara Gisik Rongtalgipako watatna aganenga. Pentecostalni salna skanggipa ia katta. तिमीहरूकहाँ पठाउँछु, na·simangna watatgen. तर माथिबाट शक्ति प्राप्त नगरुन्जेल, indiba kosakoni bilko man·kujana kingking, तिमीहरू यो सहरमा बसिरह। Na·simang ia songjinmaon dongbo, ine Jerusalemko mesokaha. Haleluya. Indakeming watata odhai 1-ko nigenchimode ia katta uno aro repeat ka·taia Luka, aro ia Theophilus-na segipa katta. Uni gimin ua repeat ka·taia ian Lukani segipa Nama Katta skanggipa, ia history-ni kattaba ong·a, aro watatakoba bian sea. Uni gimin ua ia kattako unoba man·chapa, watata odhai 1-o. Uni gimin ino agana. Biade salgichirangna siangjokna, indiba kosakoni ku·rachakgiminko, Apani ku·rachakgiminko watatgenna, indake agane bia re·angaha. Maina watatgenna, a·selde Jisu duk chakaha. Jisu salgioni re·baaha, mande jatna duk chakaha, aro ua sichakaha, tangchapilaha, aro salgichirangna gimikkon aganchina gita uamangko sakki ong·china sioka. Uni giminsa iakora na·simangan sakkine, na·simang iako, iako, iako aganbo. Ineming bini gimin jeko jeko lomba chorako agangija, nanga nangako aganchina gita sengsote Jisu skienga. Ia Nama Kattako ra·angna nanggenna. Banoni? Jerusalemoni. Gipinoni ong·ja. Roma a·songoni ong·ja. Holland a·songoni ong·ja. Englandoni ong·ja. Americaoni ong·ja. Nepaloniba ong·ja. Indiaoniba ong·ja. Banonina? Jerusalemoni. Jerusalemoni uko aganprakna a·bachengna nangana. Aro unon dongbona, maina Jerusalemonisa 0 point-oni a·bachengna nangenga jokona. Jerusalemon na·song re·ange dongbo, Apani ku·rachakgiminko anga watatgen, aro unon na·simang gapataniko man·gen, aro unonin start ka·bo. Angni mondoli a·gittikona gipgen ingipa kattako, nade bano aganaha Jisu, ino aganaha. Watata odhai 1 pod 8-o iko botne aganaha. Ia Gisik Rongtalgipa re·bajok na·simang sakki ong·gen agana. Uni gimin Gisik Rongtalgipa ku·rachakgiminko man·gen. Indiba na·simang Jerusalemo sengsobo, na·simang angni sakkirang ine agana. Watata odhai 1-o skangjokode Jisu aganaha. Gisik Rongtalgipa re·baon na·simang bilko man·gen. Haleluya. Ia kamko ka·na. Jerusalemni a·bachengna gita, sakki ong·na gita bilko man·genna. Aro bilko man·on mai dakgenna da·ode apalatbatenga Jisu. Name dake untisa talatbatenga. Jerusalemoni a·bachengeming banona sokanggenna, Judeaona, Aro Judiako naponge banona skanggenna, Samariana skanggenna. Samaria songoniba napongeming angni kittikona kingking na·simang angni sakki ong·gen ineming unlimit agane donangaha. Haleluya. An·chingni limit sima ari gri ong·e kam ka·aniko Gitel talate on·a. Indiba ia topic-ni gimin skina amengade ong·ja. Indiba Gitelni agangimin gita an·chingni skang atchichimgipa adatang abitangrang ia kamko ka·na gita first-gipa step ong·e bisong a·bachengaha. Ia kamko sak 120-oni ka·bebea jamano. Pentecostal-ni jamano sak 120 manderang an·ching gitan dakgipa manderang Jerusalemo sengsoaha. Unon Gisik Rongtalgipachi gapatako man·aha. Aro Gisik Rongtalgipachi uamang gapatako man·on, mingsako anga agana, Jisuni napolmitingo Jisuni kosako paroa gita re·bao, re·baa Gisik Rongtalgipa, Gisik Rongtalgipa indake uamangonode re·baja. Indiba uamangona re·baara dingtanga daobate. Uni gimin daode, uamangona maidake re·baa ia sak 120-ona, iako aganaba Gisik Rongtalgipako gapatako man·ani giminde skijaenga, indiba man·chapgipa katta ong·ani gimin agana nang·a. Uni giminsa aganenga. Indigimin Jisuni kosako Gisik Rongtalgipani re·baa gita dakeba, paroa gita dakeba re·baja. Apsan dake da·alo na·a bebe ra·gipa, anga bebe ra·a, Jisu Kristoko ra·chaka. Jisu Kristoko ra·chakgiparang jedake Gisik Rongtalgipako man·a, ian dakeba ong·taija. Rokomsa donga. Uamangni kosakode, uamangni kosako re·baode, balwa, mikka balwa gam·a gita dake gam·ana. Aro madakana kosakoni walni sri gita dakeming re·baahana. Aro sakprakprako re·bae asongahana. Aro asongahana unon bisongara Gisik Rongtalgipachi gapatako man·ahana. Aro man·on, maina ia badigimin ong·ani gimin an·chingde history ong·a, ine usa man·ahana ine aganenga. Indiba da·onide ong·aha ine agangen an·ching. Haleluya. Da·onide present ong·gen, iade past day-ni kattasa. Uni gimin da·ode, uamang gapatako man·aha, man·on, marka sak 120-oni da·ode, Gisik Rongtalgipachi gapatako man·on, gift-ba man·aha bisong, Gisikni on·anikoba man·aha. Gisikni on·aniko man·on, minggipinde uno segimin mande dongjani gimin tangchate mesoknaba man·jajok. Sagipaba dongjani gimin sakoan sengatna. Da mejatama an·ching babu bisa sa·achim an·ching sagipa dongani giminsa bichakna iangamo. Ua somoi sagipaba dongja sana bichakna. Indake mamingba sign-ko nikjajok. Uni kuri sagipaba dongja sako maiko arikna. Uni gimin uarangkode nikjajok. Indiba maiko nika, gipin ku·sikko agananiko nika. Uni gimin bisongara gipin ku·siksa aganjok. Maini gimin gipin ku·siksa agana, uno gipin jatrang donga. Kuri sagipa dongode kuri arikgenchim. Sagipa dongode bichakgenchim. Indiba unora gipin jat donga, bebe ra·gijagiparang. Uni gimin gipin ku·siksa agana nangjok. Uni gimin uamangara gipin ku·siksa aganjokna. Baita sak agana, iko agana man·ja. Saksaba dongpilgija aganade aganja. Indiba bisong aganaha. Gipin ku·sikko aganaha. Indakeming mitamde ku·sik tangchi aganako knani gimin ma·sijokna. O, iade, iarangde indake aganengade, indake aganengade gisik pajokna. Jamano Pitor sakki on·na a·bachengaha. Unoni a·bacheng sakki on·na. Sabade chu pekjok aganana, sabade maiba dakjok aganana, uni gimin Pitor Gisik Rongtala ianba na·simangni sakki on·na a·bachengani somoide ong·jok, Jerusalemoni a·bachengjok. Jerusalemo re·bagipa manderang dingtang dingtang jatrang dongana, chakate aganjokna Pitorara. Maidake agana, jongadarang, na·simang ia manderangni ia gipin ku·sikchi aganako nikako na·simangara chu pekani chanchiengade. Indake ong·ja, ine aganjokna. Agane, agane na·simangde skango Jisu a·gilsako dongmitingo indaken ma·sisetjok, aro da·obatai ma·sisettaienga na·simangde. Double gualani ong·enok. Da·ode indake ma·sisetna beha, skango ma·sisetoba. Je Jisuko na·simang daktape kal·jok, ua Jisuko bebe ra·chi, Gisik Rongtalgipako man·nasa. Ua Jisuko bebe ra·ode na·simangba man·genchimba, on·salo na·simang bobil dongjok. Bobil dakjok, Jisu kakketko aganachim a·gilsakona re·baeming. Indiba na·simangde bobil chane daktape soke kal·jok. Anga iko poraiode nikaha. O, bebeko dakode da·oba sotna siken. Bebeko dakode da·oba dokna siken manderangde. Bebeko dakode da·oba arikna siken. Bebeko dakakode da·oba changpengna siken. Jisukoba changpenge niaha. Iasan ong·ja, so·ote galaha. Uamangni gitade, the finish ine aganachim. Indiba Isolkode gimatna man·ja. Haleluya. Indakeming da·ode, uarangara Gipin ku·sikko aganoba namen jajana ia gisik nalko man·aoba, iakoba rokom tokom agane chonnike roana. Haida bisongnade dakronggijako dake mesoka gakengenok. Iarangde ongronggijako dakengjok, chingode indakgipa cholonba dongja, indakgipa Bibleba dongja, chingni toromde indake dakronggija chingde, aganengjok. Inasa bisongkora chu pekgiparang iarang mai mai, mai mai, maja maja aganengen, ching-cholchide baring 20-ba agana. Baring 20-ko jakale nonge sitiming pagla chatenga indakeba agana. Indaken agana danang skangniba, indakeming uamangnara watata Pitor aganna nangjokna, talatna nangjokna. Skango baring 20 jakalani agangiparangde grape grape Isolko olakkipaenga danang. Masigijani salosa aganengaba, indin an·ching kema ka·na nanga. Haleluya. Da·o jedakeba agannaba donga, ma·sijaisa, mikgojokode aganjawa. Isolni kosako chakatjawa danang darangba. Unigimin uamangba ma·sijani giminsa Isolni kosako chakata. Pitor chadenge agana, chu peka ong·ja. Na·simang jekon datkape galjok Jisuko, ua Jisuko bebe ra·ani a·selsa. Bebe ra·gipa sakantian Isolni de·ongani bilko man·ani gimin, de·ongani bilni signde Gisik Rongtalgipan ong·a. Uni giminsa, ia Isolni ku·rachakaniko Isolni de ong·jokode, Isolni ku·rachakaniko, Isolni gamko, Isolni nokni gamko malko bak man·pagipa ong·ani gimin, Isolni ku·rachakani uni dedrangnade Gisik Rongtalgipan ong·a. Uni gimin Gisik Rongtalgipakosa man·aba. Na·simang Joel 2-gipani kattao poraijama, ine aganosa, uimo chanchia haino. Ia Joel 2-gipani gimin janapja skalni bisongba haida jegrikengen. Chingode indakgiparang dongja. Chingni Kaiaphasba indake dakja, chingni maba, Nikodemusba indake dakja skango. Aro chingni gipin kamalrangba indake dakja, na·song mai dake dakgipa, Johanba dakja aganengen. Jensalo na·simangba Jonani chittikode, maba, Joel. Joel odhai 2-kode poraiakonba, poraia. 28-koba poraiakonba, poraia. Uno badake sea donga. Chonkaman salo angni Gisikko anga watatgen. Aro uamangni depante demechikrang jumangrangko nikgenna, budepa buchimade aro bijinrangko nikgenna chadamberangde iarangko poraiora. Ino ha bisong ma·sijok, o, danang, iade ong·bebeachimde, seachim. Oho, indakode, Jisuko so·otaonin mistake ka·jok. Jisuko so·otaonin mistake ka·jok, an·ching. Nagani bisong nika. Nikani giminsa da·ode, mai dakana ka, biara danang an·tangni gualatangko rikeming. Maiko dakbo jongada, indakode ne, inosa jongada cha·na. Mikgaojokosa nang·ko jongada cha·gen. Mikgaojokosa nang·ko noapi cha·gen. Mikgaokujana kingkingde bobil cha·gen. Jensalo mikgaogen, nang·ko bobil cha·jawa. Angaba na·simangko Garorangsa cha·nachimba. Mikgaokija dipatde. Angade Nepali separate dake ra·a. Na·simangba aganengen Nepal re·bajokniming. Aganama aganjama. Indiba da·ode Nepal aganjok, Nepali aganjok, mande ra·e. Maina jongadani ma·siaha. Haleluya. Angkorara mande ra·nabe gipin Nepalikoba mande ra·iboha. Maina angaba Nepali apsan, uaba Nepali apsan. Mai dingtangani. Elsing sanggini agana gita, wasingo prengoba mi, midiko songoba mi. Mai dingtangani. Chaode okaigenba. Aiao, danang Isolni nokol siangjok. Indiba bia bitchi sati donanga. Indiba Isolni manderangde sioba gimajanabamo, salgising noko, salsa an·ching niken. Indake da·ode, ino bisongara nikatora, maiko dakbo jongada, baita sile aganjok danang bisong. Skangde sile agana man·ja, name agana man·ja. Na·songna maiko nanga, na·song ong·gijako dakgiparang ine aganaba. Indiba da·ode, maiko dakbo jongadarang inesa aganjok. Knatoama knatoja? Angni ku·rang on·tisa knatoja. Indiba bisong name aganengen. Inde bisongba jongada ong·jokode ka·dongjokna. Skangde ka·dong aganan man·ja, dokna satarara am·ajokona. Rikgalnarang am·ajokona. Ong·ai ong·jake dakgiparang na·songni aganajokona. Janggil sadekin nangni aganengjokona. Maina Jisuko so·otaha. Aro bisongkoba namen namnikjahajokona. Indakeming da·ode jongada cha·nako man·jokode on·tisa ka·dongatjok. Aganjokna. Gisik pil·bo. Aro Kristo baptize ka·bo. Ia ukon aganengani, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo baptize ka·bo ingipakon Gipokon aganenga, aganade. Indiba ia sengsot kattako aganjok. Gisik pil·bo, aro na·simang Kristo baptis ka·bo. Haleluya. Ia Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalo baptis ka·ani, sao baptis ka·a, Kristo baptis ka·a. Indiba Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa, Kristode saksano sakgittam, sakgittamo saksanggipa-jokona, Isolde. Uni gimin uko talate agana. Uni gimin Kristo baptis ka·bo. Unon, Daudin dakana, na·simang chingni ong·a obostako, na·simang tamasa dake chanchijawa. Uno na·simangba Isolni ku·rachakgimin gisikko man·gen. Na·simang, na·simangni dedrang, so·otrang, aro chel·ao donggiparangba basiksako an·chingni Gitel seoka. Ua pilaknan, pilakan iako man·gen. Aganora, Watata odhai 1 pod, odhai 2 pod 37oni, sorry, uchi, odhai 2 pod 1oni a·bachengeming 41o skangode sak 3000 napboljok. Haleluya. Jakpadokna nangachim Jisuna. Haleluya. Sak 3000 chapatako man·a. Ia Jisuni agangipa main point Jerusalemoni a·bachenggen ingipade sak 3000 gnanggipa mondolina sokanga. Skang dongsoengaha sak 120, chandimbo da·ode, mathematics man·ode. Man·ama man·ja? Ra? Akni sapo, sak 120 ming sak 3000 ming baita ong·jok? Gopgap. 3120 namen apamo? Indiba iba ja maiko dakna bukar singode. Sak 3120 ong·jok. Pentikosni salo sokbaode Kristoni mondoli. A·bachengonba sak 120 ong·achim, aro ua salon a·bachengmitingo sak 120 ong·a. Dikdiksa ja·manon sak 3120oni ong·jok. Uni gimin na·a saksan ong·jane ripeng. Na·a saksan da·o Kristoni mondoli chadengenga ong·ja. Uni gimin sa Rongreni brother sak 3100o chapgipa angaba ong·a ineming bia kadonge bebe ra·a. Indake bebe ra·a. An·ching indake bebe ra·na nanga. An·ching gute iano bang·e nikjanaba donga. Uno bang·e nikjanaba donga. Indiba a·gimikko gipgipa universal church-de Isolni mondolisa. Aro iade mamal ong·ja. Iade Kristoni rikgipa Gisik Rongtalgipa iako dila, mandeni namnika gita skatang dakna man·ja. Uni gimin simsakbo. An·ching sakanti simsake rikna. Amen. Simsake dangdike on·na. Simsake inode maidake simsakan saini aganaba donga. Nangni ska gita dakpanabe Gisik Rongtalgipani dilanio rirurana an·ching. Unasa an·ching missionary bi·na nanggen, Gitel nangni Gisikchi dilbo. Unode Holy Spirit, A·chikchi aganoba ong·achimde. Gisik Rongtalgipa an·chingko dilgen. Bai, Gisik Rongtalgipa an·chingko dilgen. Sawa dilgen na·simangko prange agana. Gisik Rongtalgipako nikja uba agana. Mene ben dongjajokona. Gisik Rongtalgipani ben dongjani gimin dilgipako nikja. Asol dilgipade Gisik Rongtalgipa. Gisik Rongtalgipa gri ong·jagipade janggi dongjajok mondolio. Inasa Jisuara aganaba, mabao, ia, Parape odhai 3 pod 20ko. Laodikia mondoliko. Dingaba ong·jana, ka·sinaba ong·jana, Jisude elbona am·engjokna. Da·o do·ga ujaode elbo chel·aigenokna. Uni giminsa anga do·gacholna ripe doktikenga. Saoba angni ku·rangko knaemung do·ga uode anga unapgen agana. Da·alo bang·a mondolio, danga bang·a nokdango, bang·ani ka·tongo Kristian mingako man·giparangoba Jisu napna nangenga. Jisu gri ong·enga. Uni giminsa Jisu Parapeao ua mondoliko aganenga, anga doktikenga. Do·ga uode napgen, indiba do·ga ujaode, na·songde Gitel gri ong·aigenok. Uni ortode Gisik Rongtalgipa gri ong·na a·bachenga. Indake ia mondoli a·bachengaha, iako nika, iano nangaba, o, anga bebe ra·on, iano chapatahade Gitel, angkode. Iano chapata ong·ode, ia mondolina maikai re·asai, iako nina a·bachenga. Ia mondolini re·ani, aro da·o angni donggipa mondolini re·ani miliama milijama. Compare ka·na a·bachenga. Jensalo anga indake nisoana a·bachenga ripeng, nisokja dipate, anga tusi dima dipate, mikchipe jareka dipate, anga gimikkon ong·e, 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 ong·e nikachim. Indiba jensalo uako angaba ino chapatako man·gipa hade iaden, indakode. Acha iara miliama milija, inemung jensalo sastro baksa check ka·na ama, an·tang jeo donga, inode bang·e Namen melegija, melegija, melegija dakako nikaijok. Da·o Sastro baksa melegijako jina nangama nangja? Nangaba? Uni baksa angaba jina a·bachengjok. Namen melsanggijako dake nikjok. Maini gimin angara den·kri, maba angara namdapatna sika. Jean ong·ja, uko ong·aona ra·bana, jean gonggia uko songatna sika. Namako dakna sikgipakode mala patjani ripengrang. Mala tariba gilmatko tarigen. Pulkode patjawa. Jean manderangko kusi ong·atna, ka·dengatna, nama, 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 atchu, ambi, mosa, moning, namaia, sister, brother, indake ong·aia ma, cholia, ala malate. Enjoy-de dongna nangana. Aganode, nang·na pulni malako patgen. Indiba Bible-ni gita ong·na nanggen, aganode gilmatko ra·bagen. Chasongonba indake ong·a ine agana. Chasongde ong·ja, chasongna tolengasa. Pasikenga, gualende an·tangko dakenga. Chasongde dakja. An·tangtangha gualenga, indiba pasika gualanikode sakgipinna dona. Adamba, Hobaba an·tangha gualaniko dakachimba, Adamha an·tangko gualaniko dakachimba, jikgipana pasikaba. Aro an·tang gualaniko daka Hobaba chipunaha gal·a, doskode sawa ra·gen, ra·ja. Ia diabolni gisikchi, bingbrangatako man·gipa gisik da·aloba jakkal, mandeko dilenga, manderangko dilenga, uni gimin doskode sakgipinna, sakgipinni kosako gatenga. Andake mandagi ia Bible segimin gita ong·na nangade, inemung sandia, aro agane nia, agane nia, agane nia, hajalni gisepo na·a saksan, nang·ko maidake niken? Hajalni gisepo na·a saksan dokona nang·ko nikjawa. Andaken, angaba hajalon gimaia, gimaia, gimaia. Da·alo bang·en donga, ia Sastroni gita tik tak dakna nanganiko nikgiparang indiba, bang·ani gisepo ua saksan ong·e, bilgri ong·e gima gita ong·enga. Indiba gimajawa. Gitel saksako rot, saksa rot, saksa rot dakeming, banoniba sakgni, banoniba sakgittam, banoniba saksan, banoba nokdang ge·sa, banobade nokdang ge·gni,